Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Abeng Bengki, dan bersama gue sendiri, Abeng. Kali ini gue akan bahas sepeda belakang. Ini udah nggak goib lagi sepedanya, udah banyak lu bisa inden lah di toko-toko sepeda distributornya. Tapi sebelum kita mulai, ngopi dulu guys. Udah tau lah ngopinya apa. Starbucks. Yang gue minum kopi tanpa gula. Ini dulu guys. Nikmat. Di Starbank lu bisa dapetin di Instagram mereka di starbank_coffee. Yang di belakang gue ini sepeda MTB khusus, bisa dibilang kelas menengah. Udah oke, kaki-kaki oke, dapur pacu oke. Ya pokoknya oke lah, dengan harga di bawah 10 juta. Kalau lu beli sama bukan distributornya udah pasti di atas 10 juta. Udah tau lah ini tipenya apa, dari warna juga kayak apa. Jadi udah banyak banget di pasaran. Jadi semoga bermanfaat bagi lu semua, bagi gue di seluruh Indonesia atau di seluruh dunia. Starbank guys. Just good at caring too much. I'm just good at caring too much. Is it too much to ask that you be all mine? I never was good at sharing. I'm just good at caring too much. Oke guys, kita akan bahas frame-nya ya. Dan sebelumnya gue mohon maaf apabila ada suara back sound-nya itu ada suara burung, karena di depan rumah gue ini taman dan banyak burung ya guys. Oke, kita bahas frame-nya. Frame-nya ini ukuran 27,5 untuk ban 27,5. Untuk 29-nya gue belum pernah lihat ya. Dan ini size-nya L. Jadi lo bisa lihat ada perubahan di warna dan desain di Siskiyou D5 antara yang lama dan yang baru ya. Ini yang tahun 2020. Yang pertama itu warnanya orange dan hitam, dan sekarang itu ada dua warna. Satu yang limited edition ini warnanya biru, dan yang sekarang gue bahas ini adalah warna merah marun dan krem. Dan desain di atasnya berbeda juga dengan yang lama ya. Jadi tulisan D5, dan kemudian ini ada rear shock di bagian depan. Rear shock belakang. Kemudian ini cocok untuk pemula yang ingin merasakan softail MTB. Nanti kita akan bahas satu persatu ya untuk sepeda ini. Jadi untuk kelas pemula worth it banget lah. Kita lanjut, kita akan bahas stangnya. Stangnya ini bawaan NTT, panjangnya ini 780 mm. Kemudian stemnya ini masih bawaan NTT dengan panjangnya itu 45 mm dengan diameternya itu 31,8. Jadi ini NTT Sport ya untuk stemnya.
dan Entity juga untuk handlebarnya. Kemudian untuk shifter pakai Shimano Alivio SLM 3100 2x9 speed. Jadi yang kanan ini untuk belakang ada 9 speed. Kemudian yang di sebelah kiri ini untuk depannya 2 speed. Kemudian untuk remnya ini pakai Shimano dengan tipe BR MT200, sudah hidrolik pastinya. Jadi nggak mungkin sekarang nggak hidrolik. Oke, lanjut ke fork depan. Fork depan ini pakai SR Contour XCM HLU. Jadi ini masih coil ya, belum air. Jadi banyak yang mengira kalau XCM-nya Siskiyou D5 ini sudah pakai air. Tapi kenyataannya adalah ini masih pakai coil. Kemudian kita lanjut lagi ke bagian roda. Roda ini pakai Entity. Kemudian spider bit dengan ukuran Entity spider bit dengan ukuran 27,5 kali 2,25. Jadi banyak yang jual sih ya, karena bannya ini masih dibilang kurang keras banget kalau dibuka guys. Entity 27,5 2,25. Oke, kita lanjut ke suspensi belakang, rear shock. Rear shocknya ini pakai SR Contour Radion. I2I-nya itu 190 kali 51 mm. Jadi bukan, kalau banyak sih sebenarnya macam-macamnya. Jadi ini memang untuk rear shocknya dia sudah ada lock dan ada untuk airnya. Kemudian kita lagi crankset. Cranksetnya ini Shimano Altus FC MT2102 36T. Kemudian sprocketnya pakai Shimano Altus juga CSHG 200 1136T 9 speed. RD-nya Alivio M3100. Kemudian ini seat postnya masih bawaan Polygon. Nah ini tapi sudah diganti dengan Velo untuk sadelnya. FD-nya tadi gue lupa ya, FD-nya itu bawaan Alivio juga. Jadi itu aja yang bisa gue jelasin di Siskiyou Polygon Siskiyou D5 2020. Polygon Siskiyou D5 2020. Bagi lo yang punya dana 9 juta. Pokoknya saksikan terus channel gue, akan banyak konten-konten soal sepeda motor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adios, bye-bye.